ole hei rei tak kan chawh hnuin pasal tha thon thu tha tak mai chiar tur kan hmu le thei lo maya alom om em ani ka thon thu chiar min lo ngai thlak sak thin tu te khanin min lo ngai thlak sak le vek turin ka nge na cheu pasal tha than siama bung khatna ziak tu RVL remruat fela chiar tu tuite ralte fawang olen alo thlen meu chuan lal suak lian a khua dar zo po in an ma loka lal upamin lian siama khuang choi tu chu an urlok na sakher mai nula le tlangwal te chuan sa urna tur thing dai hnai a te chuan la in an hlim kher mai thing an che ri te ra chu ari tluar maya chu takara tlangwal then khat phok lek la chu ral le lam thang khok rong khopin an han kuk le roi thin bok nen an hlim na chuan laldang khodang an ngai bik lo zia atilang chiang hle ani ti chuan anin pei to khat hnu chuan sa urna tur thing chu kong dung zui chuan kong kama chuan an phodul maya lal suak lian a khua hi kholian tak in po zathum bor vela in chal ve ngam ngat an ni a nula le tlangwal te chu an lianin an ngau posu mayani kho in lungrual tak le in po tak an ni a mei thai le chum chia te an en sang ngai lawa pui ngai chu eng ang mi po ni se in pui tlang dial thin khuwa an ni an lal suak lian hi lal fing le ro rel thiam tak ani ba ka pasal tha ani telawangin a khomi pui te hian an lal nun dan hi an entonin an zirna sa ema tin an khuwa hian pasal tha an nga in pasal tha khual kai po engemaw zat an nei ani chung tin te chuan khuang choi huna ka zu a thlum lo bi kang ti hlawin an bil uluk hle a chutia chung tin ten khuang choi hun tur an urlok em lai chuan veng mong lam in lian ve taka chuan pimoi naw hring mai tur se sam na tur chu a then le nang thina abula chuan an khonaw char thiam pi veli le an then omnu then khatin an lo thut pui ve ran boka pimoi naw ve hi zinga tanga ve tan to ani a se sam hun hi arei khop mai tlai zan ria chum hun alo ni meu chuan pimoi pon fapa anei ta naw te hi alian thakher mai hei wang po hi anima na a ve rei em naw te an lo pian hian an tap nge thin ma se he naw te hi adang lam tlat alo pian chua hian a tap mia lawa amit a khap fak mai ni amit meng te chu a fia in a pol ram mai si tiang hi an unaw te zinga an om si lo makpo an ti kher mai chuta pimoi pasal puja chinga an han kauluta akuta an han pe a apoma afapamita chuana en wanga chuta taite i ming tur chu than siama ani atita a puja chinga hian than siama tel lo hian fapa pali le fanu pani aneya than siama hi a u che mi pa nen anin kara kumnga lai atla ani chu wang chuan a upalam hi chu an puitling tho to a puja chinga hi pasal tha tia soitur ni lo ma se pangeng ngal ati to lo chu tilo bur chi hi ani a atai mak mawang hian dar zo khua a po hian a om thei pol tak chung kwa an ni fa pathar unaw pathar neya an hlim em lai chuan tar lamfa ani awang chuan a tur kher mai athi mai do nemo anti man hial renga rei tak te tholowin a om man hial ani afanu tela an lo trapur to mai si chutia rei taka om hnu chuan khuanu po in afapa in alamamo zia asia anima na alo zia om chole shreta a rei deuh hnu phei chuan afapa po chu apom pei ta hial rengani kara veile meu chuan than siama po alei kang to khop mai anui du mawangin chon chei a hlo ema atrap ngai lo ti hial khopin atrap lai mu hi anom meu lawani amit meng poram fia kak te chu moyan ti in an enning thei lo thin ani lal upamin lian siama te khuang choi alo thlen ta ka chuan dar zo khotlang po chuan chu minian thil ti tur te chu an hei lo chiang hle mai an sial tal tur te chu no pang hoin an han chai tak mai chu sepachal meu po a ha kher mai
chuta fatu tur nu thloi le pathloi pathen khat te po in se chal chu a chaldara silain an han sai pap pap mai zong tual chara alet hol mai ani an pia dewa la chuan an vok tal tur nam hruian thlun te chu tal chua tumin an lo nge rong bok nen ri nuai kara chuan fatulam po an lo boi ve hle mai chu mini kher chu dar zo khuwa chu asau hian asau bul mai ani in lama la nu ho chuan khuang choi nia tan liawa an bil rapui chung sanga an zubel te chu choi thla in khuang choi pa in lama an pasal te putlu turin an lo bua sei ve me boka an pasal ten nu i hei ibai aliamania ti in an lo ko ve chen bok nen zubel le an bei chuan te chu karton zakin an boi ve kher mai an pasal te la chuan pui ta nge ti lem chuang lo chuan do thleng atang chuan an nu pui te bai chuang le zubel boi pui boi em lai chu veibel zuk pa chuan an lo thlir veng maya than siam ate in lama po an boi ve kher mai ma se puza ching ate chung kwa hi chung rual tak an ni awang le chung ko in ngei tak an ni awangin an han chet sang hi chuan ha bik omlovin an ti thei mai zel thina tuk thuan te anei kham fel nu chuan nula le tlangwal te po an thuam nei that ber te nen khuang choi pa in lam chu panin chu mini chu lim takam han an tum hloma patling te la chu khuang choi pa in lama chuan an zu bel te nen chu mini chu nile ngin an mangta ani hun le kumte alo vei ve zel ta ka chuan than siama po chu tual chai rual ni ve to in an chung ko ti hlim tu ber ani ve to a than siama hi u te dua dron thil tui tin reng ei ani boka no panglian tak chombiang mai hi ani rewa arwal pui hausinga ama hanter phatur an omlo ani atuan tela chuan thamai mai khopa keite tuan ang mai ani rewa tum khat po an kota omlain an vok pui no hruai lai chuan hok dot khopin aron nor thut maya ma se than siamatan in ven man lo na tham atling lo khatia alo nor thut rual chi khan an lei ka puya zuang kai ngal zokin an lei ka puya a uten herse tuai sei ha ta na an lak chu vatin vok pui lam chu apan phei ngala mai chuan ka volum don che tia apan lai chuan apa in khai tai te in sumro anote itina do na motia achana ni kha alo ti ta ka chuan ani po chuan thate in athil lak po chu a omna ngaya chuan ada vele mai boka tum khat po tuala no pang ho anin fiam lei lai chuan uikol zet mai no pang hoin an mu to chuan an tlan chiat duai pha fo thin na chu lokalin no pang dang ho po chu an dar ngal haka ma se than siama chu a omna ngaya omin a thian te chuan tlan cheve tura lo au tuarin ma se than siama chuan tlan chiat chu atum po tum lovin amit pol fia kak mai chuan ui lokal chu alo en ran maya chu ui po chuan kangam lo che ti ni om takin than siama zon a thlen chuan mai khup zulin akal pel ta maya abul lu ka pui bula tanga lo thlir tu an kho pasal tha lian rima chuan lo en rangin chu no pang chu mak ti takamel pa in eng ang takin lo thang lian ang chemo tiangai tu in chung lam chu apan santa a than siama te po athian te nena daya sawa ve le thangkam te chu nuam anti in ramlama chuan an chuak reng maya athian te zinga hian kom ngai fal le kop fal bik an khop pasal thafa pa than moya aneya ani po hi no ngo mai ania huaisen lama chun tur anei thaboka huaisen tak mai amit meng tur ngak mai te chu mu hre om khop ani ve reng ani than siama chutluk phalo ma se an rual puya chuan alor ve hle thomaya an thian dun hian zinglama savara tlan chang dun thin an ni awang chuan zan lama seihlum te chu an hrual dun thina kol aron eng don tran tia chuan an khodai maya mong kung lian em mai chu chang turin an liam fel le der to a chutia lim taka nui bor chunga
an ra tlan chan nan mun tur an thlen nu chuan mong kunga chuan lonin an thut fel meu chuan kola ni po alo eng ve suar to a chutia mong kunga an thut ran lai chuan jinglom ram thiam vatin reng te po lo chiar le nuai to in an mong chan chu sawa jingril tram te chuan lo bor lein ma se an bei sei ber alo lalan lo awang chuan an thut muna chuan an lo ngai cha rana chutia ngoi renga an thut lai chuan an bulvel thilku te chu lo thum le hak thinin savalian lam va hui le bulut te po chu mongra sentiar chu beisei takin an lo helve me ka chu mong kunga chuan lo a om em ti in a bulvela thing chu belin an han thlir wanga chuta eng ma a om lo e ti ni om fashanin chu mong buk tak ra sen tur maya chuan lo thum lut le huk thin ma se than siam ate thian dun beisei ber va hai an lo la lang mai si lo sawa chi sang te chuan chu mong ra chu tlanin ara an ti tlak te chu ro sur ang main a hnuaya hna thel ro te chu a tlak ri sang reng boka reitok fang an thut nu chuan va hai ho po lo hnai ve in an han hel vel phota chuta melma a om lo ve ti in chu mong ra chu ril tram tak chuan an lo bel ve ta a chu mi hnu po chuan tlan mai lovin an han ngai chang le wang phota an ngai angam ta aniang mong ra chu an ei ve miala chu hun chu ani than siam ate thian dunin an lo nga chu anom dan te siam tha in an thal fang thla turin an sai ro kher chuan an han tin wanga chuta robul chang tha zeta an siam zo sai ro kher nge mai chuan hlampo kin a thian pa moya chumit mai zawin tuna ati rual chia chuan thla in an tum an thel lo chiang kher mai vahai pahni chuan du lo hle ma se leilam panin an bir thlangal von mai chumi rual chia chuan sawadang ho po til ngal hakin an thlok dar ta sanga ma se sawa ril tram te chuan rei an rial theilo a hnu rei vak lawa chuan an lo kai vele maya bulut te le vahui te po lo kai vele in enge mozat an sai thlak nu chuan du tokin an sawa per thlak te chu char khomin vahai te nen ani awang chuan anip te pui chu apuar nok mai chuta han thu chol wangin tukdanga anti fo thin angin chu mual zol phar duai thingthel mun nuaya chuan nun chan an zir le don ani anip te pui che chu da felin man rotel lawin anin vele them to maya chuta an hanin man chia chu an lian dunin thasui an nga dun boka an hanin nor tak mai chu an tran chan leite chu khok topin anin nor chok hi ani ringot mai ma se alian jok le thasui nga jok than siama chuan a choi kang le ta an ha boka anom huna chuan thu hnokin an tholoi loya chuta moya chuan thian pa ti anui sangin a in rin lo lain an bo thut maya than siama po adu angin lawin ring man hek lo a thian pa bo na tha nen ani boka chu muala chuan an let le ta tial mai le nuam an ti in tu dang re an ngai bik lo ani rei vak lo cholin in lampanin an kalzuya fiam thu tho pa a hlim taka kal zelin rohung zon an thlen chuan moya chuan thian pa lungdo a robul kanin kho siak le don lom ni ti pa chuan rohunga zuan lu chu arwal zui ngala robul chang thadeu pahnih satin lam chen vela sein atana than siama pon ati tur haibik heksu moya ti ang chuan ti ve in ropum ni lam chen vel tur chu lo pu chuak ve in lungdo a anin kho siak le don ani hei po hi an ti fo thin ani a thiam po an thiam to reng ani lungdo thlang la fe a thik dol kunga chuan robul cha abur fer fur to maya he thing dol kunga hian no pang na ran tan kho bur ve mai thei ani lawa lat e mawang hian kho thleng ve ma se bur tur khopin an kho na zo ve tlat lo ani than siam ata thian dun po no pang chia an ni to lo wangin
lo lama laram tang chi lo ma se an thei angin in lama an chung te an pui ve thina chumi nilen po chuan than siama te po in lama thil engemaw khoin tlai lam alo ni chuan thian pa moya chuan thang en puya lo somin an thang kamna thing sai mual lam chu an thian dun chuan an pan le ta naka an thang kamna po hnai to viawin an thang kamna hi ngotha tak ni in thinglian tak chi sang adingui khupa chung zinga chuan bul omin ara chu zamphu in lo tlana alo chuk le lam nen anin tong tatlat mai zamphu hi sangeng tak mai mihring po hlau bik lo an ni a chutia anin ton thut ta ka chuan tlan chiat na man a om to lo bok nen zamphu la tlan chiat tum bik lovin a sham hum maya than siam ate thian dun la an chempui le ro chang fayatana an siam chu mang thei mai tur chuan an la chuaka in ring tak chuan an lo ding kak ve rana chuta zamphu chu an lampana lo tlan phei thutin than siam ate po an lo perdor maya chumi pa chuan a robul chung chang thazet chuan alua tak lo chunin a thian pa moya po in a ngonga burvo khopin alo chun ve sia boka chu zamphu ngeng zet po chu a op rop mai le ma se chu hliam tor chu thi pui mai na tham nimiau heklo alo thaule ta ur mai ma se ama a chuan amuang ta kher mai chu tak chu than siama chuan rem chang ala in a chempui hriam tak chu ala chuak ngala zuangkang zokin a chaldara tak thluak po hok khopa asa meu chuan chu zamphu hruang hrau zet tan po chuan tor zo rual ani tabik lo asa rual chuan op ngal ropin chezui tur om talowa an han en chiang chuan a pachal ni in pate sum li lai tur chu alo ni a chu an zamphu thi lum chu an han bel chianga alian an ti in an hlim kher mai hetiang salian hi an nati hlum ngai si lowa ti chuan phur taka chol chinin an da tha a an thangkam en tur chuan an liam san zui ta a an phur boka an thangkam an en chung po rei lo kher mai rang taka lo let le in an satha zamphu chu a keton tona ramhruya uluk taka phuarin zon tur chuan an han buat sai ta a ti chuan an ni po in pein an han zon chu an lian thadun boka an zo kher mai chutia hlim taka kong chawa kal chunga an ti bor lai chuan an hnung zo ka kal than siama chuan a thian pa moya in rin lo lai chu in an sa zon lai chu an then thut mai zong moya po in ring man heklo kong thlang lama chuan a per thlador maya an zamphu zon lai po than siama chuan ama chau chuan choi zo to heklo atla ridup maya chuta moya chu thin rim derin mai chuan le ti pa in than siama chu azuan thut maya anin buan chu ani zui tareng mai chu mun rem lo zeta chuan an let le tial mai zong an mu nom dun kheraniang an chaka thelei po chuan khek thatin alo thlir ve ran maya chuta an du tok an nga ta po ani famyang an han thu chol le wanga phur takin kal an rual le ta ngala khochung lama la nopang then khatin kot chua lama an nu le pa te fe honen lim takin ma ni in lam theu an pan sang hloma in lama la pitar in nga khawin arloi turin chiri ti nen dar zo khuwa chu ari niai mai ani lalin lama la lalle upa hauten tlai lam zu kin an hlim tlang kher mai an khodin mun te soin an pasal tha an chuan zia te chu an sepro tuitan khop mai an zuzuk an kai tan to bok nen trong anin chu ani tan ta der mai chuti la chuan than siam ate po khokot chua lo thleng ve to in nopang lo hum hasa tu piang te chuan zuin than siam ate na lut ngalin than siam pa chuan khai tai te zanin tlai chu in vo hlot tling ve zamphu ani mo zamphu thau lai ania atui ngotang tia lo buai pui ngal sokin than siam u te po lo ho to in an han pu ngal zunga
asa chu mun ni a chepin anin semfel chuan moya po in lampanin a hong ta ngala puza chinga chuan taite hei sa kan nga boka thenomte vasem kuala ti in asiam ngal zunga than siama pon phur takin thenomte ina chuan tlan kual ngalin sa te chu asem zunga ina thlenle meu chuan a farnu te po in zanria lo pe to in zanria chu an kil zui ngala zanria kil lai chuan than siama pa chuan hei taite ilo upa ve ta a zanin lama chuan I ute rualin zolbuk I kai ve to aniang chu ti in than siama chu a han thlek ha a than siama chuan ni e kapa moya po apaten zolbuk kai ve turin an ti to a apoi hleinem moy nen kanin pulut ve donia ti in a ute chuan zolbuk a omdan turte hrilin buan in tok ngei dona thei top in chua donia in mahun thui takan hrilania ti in than siama chu an lo hril ve mola than siama po puar zuin moya som turin moya te in lama kal arwal zui ngala chu zan thiang taka chuan than siama po zolbuk kai turin a in siam mala chuti lai chuan a thian pa moya po in lo somin than siama chuan iwa ma ve ka manani mai min lo ngak lokro ti in moya po en chuang lo chuan ati ve maya chuta moya chuan nangla hi satel tuan hi inaya nga ingai reng mai nuiru ru chung chuan alo ti ve boka than siama chuan ve bok che hian tunghe nga ngai jok chu kan hriat khop kha ti chungin apuan chua chu ala loka kanu ka kalania tia anulam a en jok chung chuan moya chuan than siama kalna tura tak chuan ake alo kham zewa than siaman mu hek lo apon thua vom thua in atlubok kup thok mai zong moya nui zalutuk chu chuat per thlor khopin than siama chu anui ngek maya than siama po rang taka thawin moya chu abole ngal mai boka anin chunga chuan anin buan le tangat ngat mai le chuta puja chinga chuan naute u du tok to ro zolbuk in loi tlai lu tukange kal to u ati ta ka chuan than siama te thian dun po chuan eng soilem lo chuan zolbuk lam chu an panta a konglaka te chuan kalpa in fiamin anin pet thum le dup thina chu zan thiang ku kara chuan chor thlapui po in dal tu le ti boi tu nei lovin a eng tak chu leya cheng te tan par alo chu ave mek to a pathloi lungleng te po in mau manga siam pheng long hamin then khat la an lo zai phone lar boka than siama te thian dun po in zolbuk tual chu thleng to in tlangwal haute po lo la leng chuak lovin an lo la rimam mama bo bel la tanga dakin in thlachung hmel dewin lu an han dil ta a chuta walu pa chuan than siama te thian dun la nirengin lo lut to u ti in alo chon wata than siama te thian dun po in bo bel chu bo liamin an mut bu te chu tui hun na lama da in tlangwal hauti ti chungoi rengin an lo ngai thlave a chuta an wal upa chu lo tong le in tlangwal ho hne na chuan hei zan in chu zolbuk kai thar kan neya lengi te run bel po in hole lam kan ma aniang chu kai thar buan kan nei don ani an ti chu tlangwal ho chuan kut an lo beng dura lenglen arte lo khuangin an thosang sanga chuti lai mek chuan bo bel lama tang chuan tlangwal pakhat hian loilu alo dil ve mek boka walupa bok chuan lo chhon le in loilut tura ati ta ka chuan alo lut ve ta a than siama te mut buda na bula chuan amut bu te chu da ve in ngoi rengin thimzinga chuan a thu ve ran maya chuta walupa chuan tlangwal ho hne na chuan hei zanin chu zolbuk kai thar pathum lai buan tur kan neya tu ma len rei lo tur ati ta ka chuan tlangwal ho po mabak hlim om takan nei ani ti hria in lengi te run kai turin an chuak sanga than siama te thian dun le lo lut thar ve ero leng chuak lovin walupa te ti an ngai thla a an bul vela te chuan an lo tap ve mai maya walupa chuan kai thar lam chu hoin wala tunge ini le kawa han mungai lo che em tia zo ta ka chuan chu tlangwal chuan
kapu ka ming chu sang aya ania ka chung te chuan aya min ti thin khulai tui khur konga pi mingi fapa khukania ati ta ka chuan khai ka hrele si pasal thavunga fa iloni reng chu kha zolbu kairual te iloni ve to ni mo ti in a chan na po ngai chang lem to lo chuan a thian te nen chuan an ti zui le ngala sang aya pa vunga chanchin in thlir le lok te ang vunga hi pasal tha dar zo khuwa in nga na le him na ber pakhat ani ve a an khuwa hian sakai ruang hrau zet lo che thinin voitam tak an ran vulte ase saka ti chuan lal thu chuak angin dar zo khuwa chuan kar an kamta a chuan kar kam chu perin tlangwal haule pasal tha te chuan sakai ruang hrau zet nu chu an zui ta a pasal tha ten ma hruain an bei sei ai ma in an tong ta hlau mai in ven nam han om hek lo sakai chuan lo zuan thutin vunga ngonga tak chuan ase a tulpika tom zuin chu moya pa pasal tha lian moya chuan aka phlum ta ani chu sakai se na wang chuan pasal tha vunga chu athi pha ta ani tlangwal leng terun kai ho po zan lat lai lo ma se zolbuk chu an lo loi le sap to a an hel hol hlom ma wangin nularim po an tui hlom to lo ani chuta valu pa chuan apon ven siam tha in avei bel paklat lat pa chuan alo ding chuaka tlangwal ho po lo ngoi thapin valu pa chuan hei zanin chu zolbuk kai rol thar pathum lai kan neya kan tlangwal chuan om tak te hi an laka kan tlom don em an ti chu tlangwal ho chuan don lo tin an lo aw rual duala zolbuk mai te chu an han chom tha sawa chuta valupa bok chu loading le in ole kan kai tharte a chokin loading sela in buan tan to ang ule ati rual chuan sang aya chu loading masaberin ader de berhian bulkan tanange ma se u te u min dim de ula ti pa chuan apon ven chu asiam tha sawa sang aya hi palian ni lo ma se adar phar thatak te akong fekrat mai te chuan apian chu atenal viau mai ama en ang ngot chuan azuam om ho lowang le chuta tlangwal jinga tang chuan pakhat lo chuak ve in khonge ma kan hruayange ti pa in sang aya pon ven chu aman ngal chat maya sang aya po chuan chu pa pon ven chu man sakin valupa in le atui rual chia chuan anin el tangat ngat mai le chuta sang ai chuan aphoi ta vok maya chutia voithum lai aphoi ta ka chuan aya chu chaka puangin anin chok chho zela than siam ate pathum po chuan tha an seng nem ta hle mai zolbuk la chu asau hian asau bul to maya zolbuk thom arin viau ta ka chuan zolbuk naya pa haule nu naw hau chu lo chuang kai ve zelin zolbuk chu lu hlir ani taringot mai lal upa fa chapau zet chuan khonge in vane phlom ve keiman naupang ho mai chu zolbuk bangdeng dot khopin kanvor hlomange tia ding chuak zui ngalin tunge loading chuak le don tia aulung lungin sang aya bok chu loading chuak le a lal upa fa pa tlang lo ma chuan nang mai thai falu bok mo loading chuak le a khonge keini mi thafa zinga omse rok khopin in omna kom kardeng dot khopin kan vorte angche atizet zong than siama ngai dan anita ho lo sang aya ding to makhal zakin khonge tuntum chu keima ve thung o ti in sang aya chu mel zawin lova thuro hei chu ka chan alo tivata sang aya po chuan engma soilem lo chuan a that na chu apan vele mai boka than siama po chuan tongkam nem chu mangdu to bik lovin kei hi zolbuk bang den nan chuan min han mangchin te i thei rengemaw kan enang chu ti pa chuan tlang lo mamita tak chuan zamna tel hau lo chuan amel ran maya tlang lo ma hi an ho sakna chu thusan dar zo khobuan chakte zinga tel ve in a chapau pha ema an puan tlanga in man ve in
tlang lo ma chuan than siama in rin ma in zol buk bang de dot khopin avor thut mai zong tlangwal ho po an lo e dual maya than siama chu lo thole in ama a amit meng nel om tak poram mai te chu a thin rim na wang chuan lo dang lamin a sen ram to maya tlang lo ma mita tak chuan enin chu mit meng nel om lo tak thi na pai tel ni om tak mai chu a en rei ngam ta ho lo mai ma se than siama in rin lo lai chu le tumin than siama puan tlang avon rual chuan ama a ati anga ti le tum chu a hlo cham chiang le mai than siama chu chet po a che ei lo tlang lo man e po ati man lo turin an phoi kang vok mai zong bo ruak po zia om le to in tlangwal ho pon thom ngai an lo chua le to a tho thum na ti le turin in vuan le taran mai le walupa in khaile ati rual che chuan tlom tum lo ve ve an ni boka an ban le nak thlate chu a vual pong el ul to mai ani tlangwal mai ba ka pa ho fuan khom an tam boka in buan te pahnih la an tang boka zol buk po asu khian asu hliau hliau to mai ani than siaman kha ke ve thung o ati rual chuan tlang lo ma chu lo tang te ma se avor tu in an he so e ma wangin an tui da khom deng dar chuaya an vor zet zong mi pui ho mak ti lutuk chuan than siama chu ka ho chuan an lo thlir vung to maya walupa lo ding chuakin ole zanin atan chuan du to kang o ati na lam an thlir thup la chuan tlang lo ma po zital tala lo tho chuakin no pang mai nia angain ne so zeta aching phar tha mai chu athin rim zak bok si chuan atluk na bula an thing da khom ban puam tiat el ol tur thing fak chen vela tan chu la lokin than siama chu panin alua tak vuak tuma pan lai chuan sang aya chuan lo muin vuak atum che chu sang aya chu lo au tua rin than siam an ti vak ta ka chuan chu au thom hria chuan than siama po chuan amit sira lo muin rang zet chuan a person ngal dor maya tlang lo ma pon a hlap thel chiang kher mai tlang lo man lap non le atum lai tak chuan than siama po thin rima wanga amit sen vek to in tlang lo ma lama chuan dok phei zokin anaka tak chuan a pet thuai maya tlang lo ma po ek thotin zol buk bang adeng ngal thuai maya a pet tuin a pet na boka tlang lo ma po analit tilu tuk chu zol buk kila chuan avial ngal mai ani than siaman tlang lo ma apan lai mek chu walupa chuan lo ti dingin walupa in atok to e ati ta ka chuan than siama po chu ading ve mai boka than siama chuan tlang lo ma hne na chuan khatianga nunglama tanga voi khat po min beile ani chuan min dang tu anom to lawanga inun na thlengin atuar to ang ati rum ta al maya rum ta kamel chungin a thian pa moi lampanin rangai kanun namin chan sakawangin kalome omlo la chu kathinge yang ati sapa rangai la chuan nui sangin thian te chunga lom thu an soi ngai lo alo ti samve et boka chuta walupa chuan zanin kan boruak ton zet chu amoi lo hle mai ti in walupa then khatin lal suak liana an boruak ton hril turin an kal ngal boka tlang lo ma po chu kai thawin ala nang ala anatilu tuk chu ala then sak mai walupa chuan tlang lom zanin ni che dan zet chu amoi lo kher mai kan lalpa po in mu che adu nge yin karing ani alo ti rum ve al maya walupa ten lal suak lian in an han thlen chuan upa then khat po lo omin lalpa in walupa te alo mu chuan e khai kan khodai ngul le kanin nga na chu enge ni ta le poipang a om ta em ni zana ti in alo chon wata chuta walupa pakhat chuan e khai lalpa zanin kan boruak ton zet chu aza thlak nge mai dar zau khoro pui ilal nan hnuaya thlenga chuan ala za thlak ber ome ti in an boruak ton le thilom dan kim chang tak chu mai om hau lawin asoi ta vek maya chu thu asoi zo chia chu upa ho mak ti lutuk chu
an lo chek tlak tlaka tlang lo mapa upazi ngami la chu za lu tuka wangin a hmaya sen tron thei hialani tlang lo mapa hian tlang lo ma hi zil ngai lo ani bik lova ma se anu hian alo chan tlat thina wangin tlang lo ma po hian sima hnekin awar sau zokani lalpa suak lian apon chu thu a hriat zet chuan ani mo hei zan reilam ani to a zanina chuan eng ma kan ti to ri lawang ti in tlang lo ma pa lam chu a hoya amai ro chu naktuk tuk thuan ei ma in pa fa in ka hmudu ang cheu le kawal upa za tak te u zolbuk lama in chanchin an lo ngai chang cheu zuk chuk thlapot ula naktuk tuk thuan ei ma in mipui zong lal tuala kim vek turan yang ti zom ngalin valupa te po chuan eng ma soi to lowin zolbuk lam chu an pan santa lalin lama chuan lalpa chuan zalin zolbuk thom chu avamoi lo ve eng tia han ti chi nge moni don le ti in au pa ho te chu amel rana chuta tlang lo ma pa chuan in thlachun me dewin lalpa aza thla khop mai kan chunga eng tiang po in ti ula kan vui ho lawang ati ta ka chuan an khon bol upa pakhat chuan lalpa kadu dan chuan tlang lo ma hi naktu ka mi pui ma a zil ni se atok mai lom ni chuti po a ala sim lo chuan kan la rel thale jok don nia alo ti ta ka chuan au padang te po chuan lo thlopin tlang lo ma chu zil ni se an ti ta a zolbuk lama po valu paten tlangwal te bula chuan an lalpa thu soi ang te chu soi chong le in tlang lo ma lalpa in zinga a hmu du thu an hril hnu chuan tlangwal te hne na chuan hei zan reilam te ani to boka mutzai irel ve tong miang an ti ta ka chuan tlangwal ho pon mutna an siam zui ve ngal mai boka than siam ate po an thian char thar te nen chuan mu hawin mutpa chuan an ti siama moya chuan than siam naktuk eng ti zai nge i relang ati chuan than siama chuan ka hrelo le ti in alo changa sanga enge tho zai i relang ti chuan azo zum chun zom le ngala sanga chuan hei bu lak te a hun chho don to si a bu da na tur zem le fasuar chak kavala mai khom don mon le kaloti dewa ka farnu nen chia thok thei kanom to sia in ma khuwa kadu dewani anti chuan than siama bok chuan moya naktuk chu sang hiwa puila atuk le ruleya kan vok hwel khajuk vo ila ati chuan sanga chuan angai lo a holutuk in ma khuwa kadu wang mai mayalom tima se moya chuan a thangot ang chu naktuk zinga chung te kalo ronanga an ni pon an rem tinge yang ati ta ka chuan sang apon nial zui ma se omzia om don lo ti hria in muthil chum chuan an mai mi ching zui ve ta a dar zo khuwa po kolran eng tanin than siamate pathum po an thian te ti har hlau takin an tho tham hloma ti chuan chhun lama sang ate lo lama kal turin ma nit in lam theu chu phei khai zang takin an pan ta hloma nu ho te po lo tho ve thuain rapa an bu hak te chula thla in tuala chuan an deng ngal zunga nula te po lo tho ve zelin then khatin bu an deng ve a then khat tui khur lama tlan lian ngal zungin dar zo khuwa ni in lo chun meu chuan nu le nula te pon bu den le tui choi te chu an zo du to ani ma ni in lama buai takan lo chet sap lai chuan tlangawin khai lo ngai thavek ro nu le pa nula le tlangwal zong tuk thuan ei ma in lalmuala kalkhom vek tur ani tuna chua khom ngal tur ani tia awlo lawin thlertin afang zela a hre masa piang te chuan eng thil nge ni ta ang le jingkar kara ti in an bulami te chu han zot ma se a chan om hre reng an om lo tlang lo mate pa fa po lalina chuan an om ran to a lal le upa te po om thapin lalpa chuan
hei tlanglom nizan zolbu kai che dan amoi lo kher mai tun tum chu zilna idonganga a thleng non le ani chuan inuam salo ngotang anti dap dapa laltuala mipui an kim thokata an hriat hnu chuan lal le upa te po le kapui tlang sanga ding chuakin an hnunga chuan tlanglom po in thlasung hmel zet chuan alo chuak ve a lalpa chuan thu soin ole hei tukina ka kau khom chan che uchu nizan zolbu ka thil thlengwang ani ber mai valupa lian hrimakhan nizan thil thlen dan vel han soisela ati chuan valupa lian hrima po chu lalbula chuan lo chawin ati ratang chuan asoi dap dapa asoi zo rual chuan mipui te po lo phun sup supin an ringal sunga chuta lalpa chuan akuta lo zapin mipui an ngoi taka chuan khatiang thil kha darzo khuwa hian thlengzui to lo se kadu ani he khuwa hian mitin in ngei takin leng hawila chuti ani lo chuan hlim taka kan len ho na kan wang khuwa hi mel ma ho kuta a om mayang he kho him na hi nangle ke yakuta a om sia ti in athu sei chu atlip zui ta a mipui te po mani in lam thawa tuk thuan ei turin an tin ngal ta sanga than siama le moya po tuk thuan te an ei fel hnu chuan an thian char thar ranga te in lam chu pan ranga te in an va thlen chuan in chunga lotin ranga po alo in siam ve me ka ranga farnu moi pui po in lo lama kala chome lak kadu ati awangin a u te chu zui ve atumta a than siama te chu ranga nu chuan lo chon vatin khai than siama te thian dun la ni rengin in va ma ve lo thuro u ti pa chuan alo boi pui ngal soka than siama te po thu felin ranga nu chuan mami man mo de ula hei than siama te thian dun pon an nga reng to je u hi ati chuan moi pui lo hoilet chuan chuta tak chuan ani mu thiang lo mu ni om taka amit rang taka lak son ni khatia anuin alo biak khan athil ti lai hoisanin anu ena hoilet le tur chu a u thian telam a hoi zeu chuan ama lo en ngar tu moya chu mu in an mit a in tong fu zuya alai lutuk chu a che buai thelani moi pui hi darzo khuwa hian a mel that mawangin alar po awa lar ve hle maya than siama te thian du ero zongin in lam aya ramlama nun chan an zira wang le nuam an ti zo ka wangin an tal tam zo ka an lo la hre lo mai zo ka ni an khuwa pathloi ti thiam deuh pakhat chuan moi pui nal zia ti hian asoya akong fekrat hanin vu fiu zia te hi o amal te la hi an mum tha khopa kham khok seisu du ang taka khe no ang mai hi ani a anaw te chobom la hi mi pa i tok lekin avum la mai nen mit ati khamlo kherasin apuan min han thlau khum ngat se zong tlan chiat chu soilo a in ka ei zo du ang mi pa tu mai po hian zan tin khumpui khai pui chak lo reng anom karing love alo ti ve hial lani ranga te in pe hnu chuan than siama te thian dun le ranga te u naw te chuan lo lam chu an pan zui naka moya le moi pui po in mel le zau thinin an mi ta tang chuan bia thudi in hlan fel diam to ang mai an ni chutia reife an kal hnu chuan ranga te lo po thleng ve thuain moi pui thing pui lum te chu an han in le te a chutia an cholwang hnu chuan fasuar chak la turin vauluma chuan an lut ta diak ka moi pui po in chome la khomin alo boi ve hle maya choma tha zet zot an tho hnu chuan azual pui po ti zawin chun chofak turin thlam lam an panta a moi pui po in bai alo chuang so bara athing pui lum sa te chu lo thlitin ranga chuan than siam hei azual pui kan ti zo to boka ala ma boka kan vaw nei vela rulei so kan vala khom don man le naktuk lamalak chap a chuan
a tha zawk ang a kalau ti dewa ati ta ka chuan than siam ate pawh chuan a tha dawn riau va hria in chawfak kham lama la turin an buat sai zui ngala chhun chawte an fak zawh chuan than siam ate thian thum pawh vau lama ru lei zawng tur chuan an chuak zui ta ngala mawipui chuan thlam lo ngakin than siam ate pawh rei fe an thang hnu chuan an duh tawk an lak zawh hnu chuan thlam lampan chuan an kir zui ta a tlai lam ani to awangin rei pawh chawl tawh chuang lovin hawnzai an rel zui ngala chutia hlim taka ti pa an kal lai chuan than siama bengfing zet mai chuan an chak lama thilri le rek thin chu a hre kher mai a thian te chu ngawi tur a hrilin zawi sapin enge ani ka han fia lokange vahrit zan riak turte an nih hlo takin ati rual chuan kong chak lampan chu a rual ngala thawm nei mia lova pan zelin chuta sakhi chal tha zet chuan thlamuan hmel deuhin tuitora tla chu alo tlan ni in than siama chuan a pan hnai zela sakhi in a hmuh mai lo nan thingkung te chu bel zelin a chempui hriam tak chu a hum ran mai a a duh tawk a thlen chuan dok phei zokin sakhi pawh a zuang zok mai a mahse a ke hnung pahnih tha a chhum tawh viau awangin a che hlei thei tawh lova than siama chuan naih chilh ngalin alu bung trepa asa aka chuan sakhi tan pawh damna chi ni tawh hek lo a thi tur chal chang chuan a ke a leng ai aya than siaman a thi fel to ni ti riat hnu chuan punolin a thian te omna lam chu a pan zui ngala a thian ten an lo hmuh chuan mak ti takin ekhai engtin nge iti sakhi pachalte i lo put tak zuar le tia lo zot thuain than siama chuan nia khilai thin hnim buka khian alo tanga ka han nang fu lo alom le ati chuan oi lo hle ma se a tha dan a soi du don chuang lawa an rin awang chuan an zot zui du tabik lova ti chuan hlim tak chuan an in chham hawng le ta a in an thlen meu chuan khua pawh a thima cha chu ani tawh mai a sang alu la chu lo phul hlutin ekhai in vohlawh tling em ve in zara sakhi chek kan hawp dawn ani hi tiin thingpuite alo thlit zunga chuta sakhi te chu puah zawm ngalin a sa te an sem fel chuan than siam ate pawh in lampan chuan an chuak zui ngala an kal dawn chuan mawipui chuan u than siam zana lo leng ru o ati chuan mawi pawh nui vurin than siama chuan ni e lo len chak deuh pawh an awm ka ring an ti kher chu mawipui lai le si chuan i chereuh an ti ringawt a mawi pawh bang bik lo than siama tukhuma beng lolin kalmai maite an ti ringawt chu than siama la nui vurin adik lovem ni an ti le khera mawi pawh a hne kual ta vel mai ani than siama te pawhin in thleng to in an thil ton te an chung te an hrilin zanria an kil zui ngala chu ei pa chuan a unaw te chuan fiam leiin kan unaw zinga mi ini tak mo te ti in lim takin zanria an kil hawa apa in thu tha tak te hrilin zawm pawh atum hle ani zanria ei kham chuan than siama te thian dun pawh zawlbuka chuan valupa te ti an ngai thlale ran tawh mai a sanga pawh lo thleng to in zan hmasa thil thleng pawh hre tawh lo ni awm takin an pathum chuan an ti siama lenglen ar alo khuan ta ka chuan tlangwal ho pawh lengi terun kai turin an chuak sang to a dar zo khua chu tuk dang ang bokin zing ni chuak chu a tha kher mai than siama te thian thum pawh muang chang lovin an lui kal tum na lampang tuidum lui chu an pan hnak to a chawhma an kal meu chuan an tum ram pawh thleng to in rulei an ken chuan vuak an tuma lui hnar lampanin lungpui rem tha et ota an han va chora an vuak tuisa te chu tuya chele thinin chutia an ti ngat hnu chuan chawte fak sanin chawn fak zo meu chuan sanga chi hrang te chu an lo lang nuai to a
chuta than siama chuan nangnin lo vachar ula kein a phurna tur bomrang kalo vata ange ati ta ka chuan mani phu ti tur chu phur takin anti ta hloma an lui vuak tuidum luya hian sanga an la tam boka an du khop an char rang kher mai ti chuan bomrang ate chuan da in thatho takin an wang khuwa chu an pan le ta a hun le ni te lo ral ve zelin dar zo khuwa po aral muang kher mai chutia aral muang taka anom lai chuan zan khat chu veng mong lama tang chuan min puiru tia mang ang au thom alo chuak tatlat mai tlangwal zolbuk kai to te po chu mangang au o lo chuana lampan chuan mei cher nen an tlan thla zui ngala chulai an thlen chuan sakein vok alo la chu ni in sakein vok a hnu liam na lam chu tlangwal le pasal tha te chu in ko hmu thuain pasal tha te chuan ma hruain tlangwal te chuan an hnunga an zuia fimkhur takin sakein vok a hnu liam na lam chu an pan zela fing khat vel zet an chui hnu chuan sakei po in a zui tu te chu alo chang le ta anin rin hma lo zuang chuakin chumi pa chuan a hma hruai tu moya pa chu sakei chuan atin hriam tak chuan a oma chuan a ham thler duai maya a hliam atang chuan thi te chu lo chik thot thotin moya pa chuan theile theiloin asilai mang chuan in holdingin sakei nen chuan anin hma chhon taran meile sakei po chuan bo zui mai lowin a en ran maya moya pa po chuan a chem hriam tak chu phorin asilai manga in holding shramin plan chiat atum lo kher mai sakei nen anin nei chil to mawang chuan midang tan silai man arem to si lo chuta sakein zuan atuma a op niam suaw lai chuan mipui zinga tong chuan than siama chu sakei le moya pa in kara chuan a chempui hriam tak le sol zet mai nen chuan alo ding tatlat mai le moya le hranga po in an thian pa chu lo thlop zui ve vatin than siama bula chuan an lo ding ve vata anin ring kher mai than siama chuan moya po en chuang lo chuan ipa hi hrang nen mun hima lo va hruai ru ati chuan moya te chuan du lo hle ma se chet sualna nasa jok a thlen a hlo oma wangin apa chu hruain tlangwal ho omna lam chu an pan poita a khatia sakein zuana tuma a in siam rem mek lai khan rin lo dewin a hma a tlangwal lian thathel thol mit meng poram mai alo lan ta ka chuan atum chu asut mana ma se sakei chuan reipo rial lovin op niam sutin than siama chu alo zuan thut mai le ma se in ring taka om than siama chuan sakein alo zuan don ti a hmu mai lo chiang kher mai sakei lo zuan rual chia chuan than siama po dok phei ve zokin sakein luke rop khopa ben atum na chu lo bum zewin a chempui hriam zet chuan sakei dul le lam chu a zei phei shrok maya sakei po huk tua rin apia dewa chuan atla hlom noka adul thler atang chuan arilte lo wai chuak purin sakei na ti thin rim po arum chara than siama zuan tuma a op niam rual chia chuan moya pa silai chu moya kuta tang chuan lo puak thuain sakei thluak bohok khopa alua mupuin aden meu chuan sakei po zuang tur reng a om to lo a hliam tor awang chuan a thi chiang kher mai than siama le sakei in sual lai an lo en lu tui lu tuk chuan chet mai na chang an hre hek lo chuta moya pa chuan theile theilowa kut lo bengin chu chuan tlangwal ho po ti har zokin kut beng ri nen than siama huai sen zia le truan ran zia chu anin hril sup maya valupa lo tongin
khaile sakaile moya pa zona tur lang siamang ule ati taka chuan a thenin thingtuai te lo satin a phuarna tur hruite an lo la boka moya pa in zon ka ngai lo ve ati po chu pasal thatlom ngai soi ani ti an hriat awangin ngai sak lawin hlang pahnih chu an siam so maya athisen a chu hnem mawangin akal thei don chuang lo ti an hria ani langte an siam fel hnu chuan pakhata sakai lian thazet chu da in pakhata moya pa chu da an han tuma alo tang na hle mai ma se tlangwal rol ho chuan zon lokin an da tamaya tang hle ma se athisen a chu hnem mawanga alu a hei muai bok nen atang du tabik lawani sakai chu tlangwal rol ho chuan zonin a hnunga moya pa po chu an kalpuya a hliam na hle ma se nun na a chan lo boka tlangwal ho po chu an ho dur mayani a thenin sakai lalin lama kalpuin a thenin moya pa chu anin lam an panpui boka than siama te po moya te in lama kalve in moya te in an thlen chuan dim takala thla in a hliam te chu tifa in an han tuam tha a athisen chuak na saviu ma se pasal tha ani boka nat mel lo tak chuan a om theya moya pa chuan khai than siam i lo wa huai sen em ve kanun na min chan him saka kalome ati chuan than siam a chuan pathang eng ma ani lo kha ti in ngai sak zui lem lo chuan an thian thum chuan an ti zom le ngal zata sakai zon ho pon lal tual thleng to in lalpa lal suak lian ale a upa te po leikapuya lo chuang chuakin kha avalian thave engtin nge inwati hlum te po hriat acha komalom le pasal tha thlenga khan han soisela ati chuan ani po chu lalbula chuan ding chuakin an chui dan te le sakain alo chan let dan te chu soin a soituin a soi thiam boka ngai nom antikher mai chuta lalpa lal suak lian a chu lo tong le in chuta lalpa lal suak lian a bok chu lo tong le in khonge kan dar zo kho pasal tha te chu anom lo chuak sela kano pui hi han dom te se ati chuan mi pui pung khom te chu an hoi kwal ruka than siam ate thian dun mel re mu tur a om lo chuta tlangwal pakhat chu lo tongin lalpa than siam ate thian dun chu helama lo tlang lovin pasal tha puthang ate in lama ankal ati chuan lalpa chuan tlangau pa hne na chuan an thian dun chuan zuk hruai te khai ati chuan rang takin akal ta ngala puthang ate in a thlen chuan khai than siam helama in lo omani mo kan lalin mu cheu adu ani ati chuan puthang anu pui chuan khai tlangau pa thilpoi a omem ni tia alo zo chuan omlove lom na lam zok ani ati chuan ngoi renga chuakin than siam ate thian ho po chuan an zui chuak ve ta ngala than siam ale a thian te po in lal tual chu thleng chho ve to in ranga chu mipui zinga chuan a put bo zewa than siam ate thian dun mipuin an lo hmu chuan kong an lo kian sapa then khat lo chi bei tok la bo lo lalin kot an thlen chuan lalpa suak lian a chuan kan dar zo tlangwal huai sen pahni chu an lo thleng ta mo helama lo chho se kano pui hi kalo hlan ange ati chuan an ni thian dun po chu chho tlang ve ngalin lalpa in than siama zuno pek atum chuan than siama chuan lalpa sakei nu chat tu chu moya hi ani ati chuan moya lama lek pheile in moya la in lalpa keite chu than siama tuk zal nu a kut kalo tho ve le kalom alo titlat mai si chu vele lal upamin lian siama chu lawin rol vatin wala te u lamai mai ro u lalpa kut akham lu tukange ati taka chuan than siama chuan la in tlem te chu an dot zewa chuta than siama chuan khai lalpa zu jet zong athlum tuina ro ti in moya chu ape pheile ta a moya po chuan tlem te lo in ve in lalpa kuta buk chuan a hlan let le ta a
lelpa chuan lom thu te soin bu seng atul to awang chuan sakai lu ero an ai don lo ani than siam ate po kar khat tha zet rama an riak ta a u thanglu ra chuan than siam nang pasal tha a na kan tul lutuk to lo boka sakhi chek te po ho pacha kom to lom le nang voram wakla a tha ang ati chuan than siam a po a phur zong takle a chak ber alo ni bok nen luk don lo che u maila uten inti chuan kakalte po aniang chu ti in phur taka in siamin an lo ral mual lango thataka chuan ngal chang anom ringin chulam pan chuan phei khai zang va in akal ta thau mai zong aru ka lo thli ring tu chuan mu nom ati kher mai a bei sei na mun a thlen chuan mual dung chu zo zelin sanutar lam om le om lo chu amel pa reng boka chutia thui tak mual dung a zo nu chuan sajuk nuthar lam zet a muta a hniak te chu an bi chianga a nu mu chu fim khur zeta chuin a nu dewa chuan a ek thar lam tak tho chi min an lo bom lai chu mu in fim khurangai le zual ti hria in akal le leka asave lai po chu mu to in sajuk chal zet aki po in khe tuam to chuan rai ruang zik no chu alo pet mal maya than siam po ding detin thli thot zong te chu an ngai changa thli in arim sajuk lama abeng lo zong chuan ve na in adu tok na a thlen chuan asilai chu adara chuangin uluk zetin azok doa takka tumin atin taran meile chuta than siam asilai chu puak thuain atum achel athel lo chiang le mai azak doa tak a ham honga afu meu chuan sajuk po zuang zokin atlale chia chu chele tur a omlo chiang le mai than siam apon asilai mu te thun le in asajuk ka nalam chu fim khur takapan phain athi chiang ani ti a hriat nu chuan a han bel chianga lian ati kher mai chuta chol chinin a u te pun turin thlam lam chu apanta a than siama a u ten an lo mu chuan kha i lo volet le rangve sapo i mu meu nange an lo ti chuan than siama chuan nia sa awang khop mai lo cham top aya ti in sajuk tuai ka ka pe katia ma nia lo hon katum zet nanga kalo hon le talo mai ati chuan ani mo ke ni ringot chuan kan phur seng nang ti in a u thang lu ra chu an thlama chuan lut lokin than siama sajuk ka phur tur chuan atlan kual ngal zunga than siama sajuk ka na an thlen chuan thanglu ra chuan sajuk pachal ani hi aki te chu avasein avazar moi kher em ve o ti in a thian te po in mu in hetianga sajuk chal hi kala mungai lo reng an lo ti ve sapa sa te chu sanglian pui a thet darin a phur na tura e man kena chuan phurin asa atam hle maya zo to kin an phur thewani dar zo hi khoral muang takni in leido khuwa po an nei lawa an lal hi lal ho satak ni in thile dar po anga kher mai chung a thil hu nei te chuan tiawral po thlengin poi pasal tharualin ne chu tumin an lo pan me kani ti hre ho lovin dar zo khuwa po ala ral muang kher mai runan tok don ti hrengat je se zong an thlamuang bik ho lawang le ma se mihring te zong kan ma thil lo thleng tur kan hrelok thei si lo poi pasal tharual te po an phur kher mai an ma ro sum tam tak om chu olsam takalak thei in ringin dar zo khuwa an lo pan ve mek ani than siam ate po atuk mai ho an tum to awangin tuala chuan meipui chepin sajuk sa chu an ur hlua maya poi pasal tharual po in dar zo khodai thleng to in khuwa atanga mu thei mai lo turin ria buk te an suala atuk wartriana khochung lu chu an tumani than siam ate lo nei na hi khuwa tangpo la lo te ni in bu lu chu lai ani awanga riak ve mai chawan ni than siam ate thian ho le mi then khat chu zingkar ni sat tak ma khol chung lu chu an tuma zanan mu chu than siam amuanga chuan lalfanu chu
tu ti hriat lo te chuan an lo kai dora u than siam min pui ro ti in alo aw vaka than siam a chuan tum hle ma se a che thei tlat lo a tang lu tuk chu a in vai har tange nge a har chuan amu mang chu an ngei tu le ta a ngei na a hrelo kher mai tiang mu mang hi a voi khat man na alo ni bok nen a bo kher mai an hoi vela khuapon warlam alo nei to bok nen mule talo chuan eirong a bol ngal zunga chutia eirong bola a boi lai te chuan ngei to zuin kholam chu a ngei to a leido an nei si lo run tu tur an nei in a hre bok si lo a benga chuan nalfanu in uthan siam min pui ro ti la chu a re thei si lo chuta a soitu mu thei si lo hian than siam in khuwa poi pasal tha ten an hual me ka man moro ti chu a hrele ta chuta zet zong cho thingte bar nokin a chung te lo tho me ne na chuan ramwa pa in muang chang in kalo ho ve ang ti le ipte pui khai chu akin asilai nen chuan a chuak thura a uten lo aw ve bok ma se chan po chang zui talem chuang lo chuan a malama chuan man mo zeta kalin a thian te buk lam a thlen chuan amu mang te chu hrilin man mo zeta kholam pan an tum mek lai chuan an kho pasal tha thang shima chuan lo mu in nang ni thian thum chu in va man mo ve poipang a omta emni tia alo zo chuan than siam ate chuan om hran lo we hei hopa a ram chua kan tum dewa lom le an ti chuan pasal tha thang shima chuan chu ringot chu ani ring si lo chik le zuala an zo ta ka chuan than siam a chuan amu mang le au hriat te chu soin thang shima chuan than siam a chu en wangin i thu hriat kha thudik ani nge yang kan khuwa meiwa pa achan ma nge ya kan thlen anga yani lo vokalula keipo in hnunga kalo kalve nga lang kot chua kanin ngak donia ati chuan man mo zetin kholam chu an panta a dar zau khorun tum tu te hi triau chak lokami ni in thanjinga khuwa mi te an ni a dar zau kho ho sak zia ria a run tura lo thok chuak an ni dar zau kho thlen nan hian konglaka kar khat zet an thanga an zinga hian than zinga pasal tha chuan vor van chewa po telin ani nen hian pasal tha panga lai an ni a tlangwal som lai an hruai tel bok ani an bei seile an tum ber chu bu lu chu lai ani awangin thalai khuwa an om lo lai an bei saya ma se thil hriat lo pakhat an nei chu khuwa wang la si te vo bik a omani ti hi ani poi pasal tha te po in an ria buk chua sanin mun lia khuwa hualin veng topa pasal tha pakhat hawin mi pathumin an zuyanga a thenin zolbuk a thenin lalin a thenin khokot chu atangin an lo bei don ani poi pasal tha te po khowar ma hawin anom na tur mun thewa chuan anom to a anom na hmuna chuan khuwa an ngak war don ani chuta kola lo eng tanta tia chuan poi pasal tha te chuan zolbuk chu vomin dar zau tlangwal te u thoin haye tiri chuan zolbuk tlangwal tlem teriak te chu akai har chiang hle mai pakhat lo tlan chuak thuain alo lan rual chia chuan silai apuak thuai maya chu pa chu alet ngal topa poi pasal tha te chuan awle in tu ma che tum hau su hual be vek in ni to thataka in pek chuan tu man nun na in chan lawang pakhat te in lo chuak ru le an ti chuan zolbuk lama tang chuan kan lo chuak done ti in an lo chuak kim chuan nungkhir vekin anom khom tir thapa khatia zolbuk asilai arik rual chia khan midang po chezui ve ngalin lalin hualtu te po in lalin lam chu pan ngalin lalin chu an lut ngala lalpa te tan po chet man lawin silai atin chungin an vo bet der mai lalpa te chung kwa po phuar lom ve ngalin veng mong lam le alulama tanga hualtu te po in mi pui te chu khal khomin chet tuma piang te chu an that ngal zela an nun rong kher mai pitar le putar kalchak theilo te chu an chhir le zot thina zolbuk lama che ho poin lalin tual lo thleng ve in
lal tuala chuan mipui te chu an khalh khawma lalpa te chung kwa po leikapui lama lo hruai chuakin an hotu pa van chewa chuan in khuwa hi ka haldar vekanga lal fanu le ro sum tam tak nen ro pui takin khuwa kan lutanga tia nui so zetin lalpa ma chuan achil chu achak tuar maya lalpa thin rim lutuk chuan nangni zong mel che ho mi in ring lo lai chawem ni in bai ngam kakut in phurna hi min phel ula mi pa chu mi pa takin in bai in ngamem ati ta cher mai van chewa chuan nui so zetin ithi mai zong karem ti ho lo mai ifanu ka bol zam lai hi imit nge yin i mu ve turani chumi zoa chuan ilu kala ang tia changin lalfanu la tak anu bula om chu panin achip sama kain leikapuya tang chuan athe tha thuai maya van chewa po leya chuan azuang thlazui ve ngala than siamate po an man mo boka cholpo chol lovin than siama chuan ma hruain adok par mai zong a thian te pon an pol zo meu lo chu ani e an hnunga chuan pasal tha thang shima pon lo ve in ani phei hi chu atlan hlok mai ani kot chu an thlen chuan lo phave in an han ding deta thom chu the me ang lo hi ani rengot mai kalzui le in khuwa an han lut chia chu ruang alo let ngat mai le than siama mit meng chu lo dang lam ngalin a mel ma ni lo om tak ani to a thang shima chu masaberin fim khur takin lalin lam chu apan zela lalin po an mu theita chuta in sem darin an mel ma te chu an hual ngala van chewan lalfanu puan po thla ka tum lai tak chuan an tlangwal manzinga tang chuan mai cheder dep le thasui nei lo zok le mi in ring lo lai chem ni i bai ngam ingam ani ngai chuan mi pa takin in bayang miang ti tongkam a hriat chuan nui hakin e khai pasal tha van chewa ma chon lo om zia ila hrelo ani mo akut phur na kha han phel ula idu ang tak chuan ti ila ani mai lom ti in lalfanu chu akal san ngala chuta poi pasal tha te chuan tlangwal phur na chu phelin anin ve ta them mai le chuta van chewa chu tlangwal in rin ma chuan dok zokin tlangwal taksa tang chuan alu chu asang nol mai le van chewa chuan nep lutuk tia chil chak thlorin mipui lam hoi chuan midang in la omem atizui zata ma se loading chuak ngam reng an om lo van chewa chuan lalfanu lam chu pan le in achip sama chuan a hnuk dora lalpa chuan mel chepa ka fanu kha thla ngal vat ro ikut mor po i khoi le ani chuan pialral ipan na konga dal tu che an om lawang ati chuan van chewa po thin rim to in aveng tu te hna chuan alu kha tan ngal ro ati tuar maya lalpa lu chok mok tuma chempui alek rual chia chuan silai lo puak thuain pai angdo rin asa tum tupa chaldara suan tlang satakin adeng zot zong athi chiang khermai an rin lo lutuka thil a thlenta ka wangin poi ho po chu an hoi ruai to maya lang thei lo lai atang chuan thang shima chuan nang ni poi mel che ho hualbe vek in ni to in riam hrei te kha da thavek ro ati chuan poi ho chuan da thlamai lovin poi ho zinga silai lek tuma lowin siam rem mek chu silai lo puak thuain alet le ngal top mai chuta zet zong a hual tu te hi engzat nge an ni ti an hresi lo an silai le an chempui te chu hre hle ma se an da thlata sapa chuta ban phe na tang chuan tlangwal mel thatak pian thatel tol amit menga zamna le hlo na tel mi alo than siama chu lo chuak zalin silai lekko va in alo chuaka a chempui chuan tlangwal te an phur na chu zai chatin silai le chempui te chu ala khom tira poi ho po cheto ngam hek lo dar zo tlangwal te chuan an phur let ve thunga a thian te po lal chuakin lalpa chu bia in an that lo te an han zot le te a chuta poi pasal tha van chewa chuan an chan chiat zia ria in mi vobet ngam tok chawa huai sen emni inni mipa takamin ma chon ngam inom nange ati chuan
pasal tha thang shima chuan an nalpa chu en zawin an nalpa chu alo buzewa nang anga mi in ring lo lai chu in kan bei ngai lo ti in van chewa ma tak chuan dingin akut phuarna chu phel tura ti in a han phel le te a chuta thang shima ma chuan than siama chu alo ding tatlat mai le than siama chuan uthang no pangjok kan nom hi nang chu lo chol ro ati chuan hre hle ma se than siama in sual hi la mu chia lo ma se a ring tok em ani van chewa le than siama po anin ma chon taran mai le van chewa chuan no pang i huai ve mel pang le mai i ma khan tlangwal mol tak chu pial ral lama ka kai tir to asin ma se nang chu hun tha ka pe ang che kaltala inu te bula lova omzok mai ro ati po chuan lo natel mi alovin van chewa mit chu a en ngara a chet dan chu uluk zetin a thlir ran mai van chewa bok chuan i kal du lo ani chuan i thu ani ti pa chuan khale sale ral ma tlom ngai lo van chewa kalo kale ti pa chuan than siama chu a chempui tle zak khop chuan a vai sia mai le engtik lai ma in thla da ngai lo than siama chuan lo mu in van chewa chempui lo bum zeu pa chuan asira perdor mai le van chewa po in siam rem le ngalin ama bok chuan lo bo le in van chewa chem lo thlok dok zok mai bum pa chuan lei thri la chuan tleng zorin van chewa puan ven lai chu phi thlak sak thuai mai le chuta van chewa ro thu ruk chu a wai ta nol mai van chewa pon atuma thel mai nilovin a ro thu ruk chu eng ma khu tu a om lo ani ti a hriat chuan a pia dewa dingin than siama lam awa en chuan than siama chuan a puan veng lai chu lo khain kha lo la cha che ti le ama chuan the thlak arwala mipui haula chu an lo nui dur to mai van chewa zak thin rim boxi chuan tum mu malpo nei to lovin a chempui chu avai koi vela than siama chu thel atum to lo kher mai than siama po lo perdorin ma se a in veng seng talo adara chuan thisen alo luang chuak tangwai ngoi mai le than siama po in fiam mai maya hun to lo ti hria in amit meng te chu a sen ram to mai le van chewa po apon veng lai chu la in a in veng thale to a than siama hliam chu mu in a zuam to kher mai chuta ve nai le in adula sa tum om takin a ngong zona avai pop mai than siama chu lokun zewin van chewa in siam rem le ma chuan than siama chuan nei chilin a chempui chu avai chuak ve ngala van chewa lu chu a taksa tang chuan a sang ngal nol mai le poi ho po an pasal tha pathum ngot mai an thi to boka an zam to kher mai than siama chu phoi ho lam hoi chuan midang in lau mem ati zuya ma se chuak ngam reng anom to lo an lo kun chal to hlom mai ani than siama chu tol kirin lalpa chu a en chewa chu mi rual chia chuan lalnu kiang alo ding reng lalfanu mel thazet mai a mel thatna soifia rual lo chu anu kiang atang chuan puan pakhat kengin leikapuya tang chuan lo chuk vatin than siama hliama chuan apuan ken chu me belin atuam sak mial mai chuta zoi sapin kalome ati sap maya abiang tai te le abeng sen larawang chuan lalfanu po azakani ti alang reng mai than siama hliam atuam zo chuan ngoi renga kalin anu bula chuan ading le ta a lalpa suak lian a po lo ding chuakin heng kan poi mel che ho hi engtin nge kan ti ang ati rual chuan mipui te chuan mipui kuta pero anti rual chuan dan man loin an chil ta huk mai le valu pa le pasal thaten an han nor kian meu chuan dam reng anom to lo lalpa pon a tha an phu tok chi ani khonge kan pasal tharual te kha anom tak kabula hian lo chho se kanau pui hi kan lo hla nange ati chuan
tu ma reng chho antum hau lo mai chuta ama vek chuan nang thang hrim a upa bera ma lo hruai la inaw pathum te kha lo hruai te kan khotlang veng him tu le lal chung ko veng him tu te chuan kanau puidom in phu e tia ming mer mewa kau ta ka chuan thang hrim a chuan ma hruain than siama patte pathum chuan hre hle ma se lal thu chu an hnial ngam si lawa thang hrim a hnunga chuan zak tak chung chuan an zui ve nak naka lal bul an thlen chuan lo chi bayin lom thu te an lo hrilh zel boka mi pui te po chuan chuang ti hriat tak hian kut an lo beng lua boka than siama zak lutuk chu a hoi chuak mai ngam lo hre tak chung chuan a hoi chuak deka chutia a hoi chuak rual chia chuan lal fanuin alo en rengani ti a hmu phei chuan alai chekher mai lal fanu po in than siaman alo enani ti a hriat rual chuan alai chu a hoi son ve zok maya chu lal nu chuan lo hmuin lal nu po anui ve saka lalpa chuan tlangau pa chu tirin ka kum thum zu kha no puin vathila ka pasal tha te hi ka no pui hian kan hlan ange ti in tlangau pa po phur taka kalin lalpa kum thum zu engka mai nen chuan lo chuak le thuain lalpa kuta chuan a hlana khonge kan pasal tha te hi kan hlan ange ati rual chuan thang hrim a kuta chuan hlan an tum chu ladu lawin abula ding than siama chu enin lalpa keite chu kalo ding ve mai alom than siama te hian domro se ati chuan than siama te lama chuan alek phei le a than siama hlan atum chu anni po chuan ladu lawin lalpa za om u thang hrim a kai hruaina hnuaya alom kan chet lo ti let ve in lalpa po chuan alek ton sek maya chuta tu manan la don lo ti hria in lalupamin lian siama bok lawin rol le vatin wala te u in lo man don chu lamai mai ro u nang lo pa bera thang hrim nangin ma hruai mai ta che ati ta ka chuan thang hrim a po chuan la in tle te a in zewa a thian te chu pe chong ve zelin atopa chuan lalpa kuta bok chuan akir le ta a an bula ding ri tura an ti awang chuan lalbula chuan ladingin lal chuan ruang sing hoya an khomi te chu an ma ni in thewada tura ti in poi ho ero mun khata phum khom mai tur ati chuan tlangwal le pawalai ho po chu an chengal sanga ramria kho po an lo thlen bel zela an tam to kher mai mun tina chuan than siama huai sen zia le in suala thiam zia te chu soin atuan ran zia te kha in lo hmu mo keite thlun phel angzar zarani lo ti tok la bo hek lo a then a in sualai mu ve man lo phei chuan an oi lo hial zokani poi pasal tha van chewa an chei kwal lai vel phei kha chu soinuam an ti kher mai a hrevek te hrelo te kianga po tu pon soi an kham lo ani than siama hming chu khuwa a khat hne kher mai lalpa chuan than siama te lam chu hoin lom thu te an soi non le a lalpa chuan than siama te lam chu hoin lom thu te a soi non le a poi pasal tha te silai an da khom na lam chu hoi phein than siama te hne na chuan in hne na kalom thu soinan song silai zinga son indu ber vathlang ro le ati chuan than siama te thian thum chuan lalpa angai reng love heng te chu kan ti ve tura lom ti in lo tang viau ma se lalpa lal suak lian a chuan tuna chuan ka kho in nga na ber in ni to a nakin zela po in tan le ka khua le tui in vem hnim na turani awangin vala thuai te u ati ta ka chuan than siama te thian thum chu in thlashung hle ma se chung silai te chu uluk taka enin than siama chuan van chewa silai chu uluk takin a en kolani ti a hrakiau maya than siama chuan van chewa silai chu la in a thian te pahni po chuan an silai du chu an la ve a lalpa lal suak lian hna chuan lom thu soin lim takin an loi na run theu chu an panta a tuna chuan than siama te poin an ma ni pual nge in silai an nei ve ta
dar zo khuwa po har satna an to atangin kar khat zet aliam le ta an nun dan po apa ngai le ta khop mai than siam ate thian ho po sang ate in lama chuan chu zan thla eng tak hnuaya chuan le kapuya thuin ramwa chungchang te an soi howa moya chuan thil thadeu ka hria than siam ate hian lo an nei zau boka chulvela bal an mai te hi sangal lam te hian an lo bei sei ka ring tlatani naktuk chu zan thum riak turin kan thok chuak don emon le alo ti ta ka chuan tha an ti in an silai thar te chu man an chak hlom to boka tuk thuan ei kham lama muang changa kal chu an ti tlutang nge a ti dang te vorin moyan in chung lam amel le zuk thin chu than siama chuan lo muru in than siama chuan in chung lam ien rang ni idu le zuk lut lo la ti nia ati chuan moya zak chu a sen tron thei hialani tong tlem tak sang alo tong ve zawin tunge mani po khan tu ba ne mani lo tuam sakha an omani lom ni lo ti ve zawa than siama chuan kha te chu lom thu soina ani kha alo ti ve wata an pathum chau po chuan an hlim kher mai than siama bok chuan tiro hei zolbuk loi po a hun don to e kan chho mei don em ni ti chuan a thian te po chuan ni e a poi to lawang tia tho ngalin kal an rual zui ngala than siama bok chuan nula thla te kan du em tu ma in thla thung lowila ati chuan moya chuan kalmai mai te ti pa chuan amonga chuan apet dop maya than siama bok chuan thian te bula in ri thla lawang o ti pa chuan anui saka moya la chuan rum takalo melin in potla tak chuan annui ho le dial to a zing kho te lo warin than siama te po zing atangin an buai ve hle mai silai mu le zente en felin chutia an buai mi lai chuan than siama po a farnu ten cho ei tura lo kawin tuk thuan te kilin cho ei pa chuan a u te chuan ramwa na dan te le thil dang te soin thu tha tak te an thrila than siama po chuan zom atum kher mai tuk thuan te nei kham chuan a farnu ten loin siam puin a man chuan moya po lo thleng to in sanga som turin an chuak zui ve ngala sanga po loin pei to in muang changin than siama te lo lam chu an pan zui ta ngala choma tha zet an kal hnu chuan than siama te lo po thlengin cho an fak zui ngala muang chang a thu da in sangal hnu ma en turin vawlam chu an pan ta ngala an bai sei ange in sangal chuan an bal cho mai tele thil dang te chu alo nor na sange mai an mabak ni oman rina chuan thangte do zuin kar lova an do zo renga thangte an do zo hnu chuan thlam lama chole in lo lama meirim ti nam rei an du lo awangin lama deu ma se erong an bol zui ngala erong an bol zo chuan thlam nam thla ka thuin an han ti tlang le a chutia an ti lai chuan thian pasang hei kan khuwa in lo om na po rei ve ta in chung ko chan chen himin la hril mia lo ania soi hreum ani lo chuan min han hril lamole tia zo na chuan a ma sang mel hlim sar mai thin te kha loin thlakin thil thui tak ngai tu ani om tak le thin rim ti riat tak hian alanga a ote an thian khara chuta muang cha ngalo tong chuakin kan kho hlui chu buk nuam ania kholian ve pa ngai tak kan ni ve a kan khuwa chuan khosak pa ngai ve tak kan ni thin kapa hi pasal tha ni in kan khotlang point an thlamon pui ve em thina ma se tum khat chu run kan tok lau mai ne tu ni ma ila van duai thak devin kapa chuan anun na achan ta lau mai si enge mo chen chu kapa lo po hriat lo ma se hun le kumte alo rei ve ta ka chuan chu danglam hretin mi mu sit kan ni chauta zela chu takara kan ro sum nei te lo I tu anom bok nen are nu phei chuan kanu khoshing ne ya pu in zana khotlang tlangwal ten min chuak thut mai si eng ma po kan chu man lo ani van nei thak dewin kapa silai le chempuero ka hum chuak thei lawa keila no pang chia mai kalan ni bok nen tuna kanom na dar zo hi kan lo ber top mai ani
atitu ka hria a khang kan ro sum kha kala let le vekang ti in a ha chang a thial rap rapa than siama chuan ranga dar ben thak thak pa chuan thian pa lungai ma ta che hei I thian te kan omalom kan phat san ho lawang che hei khuwa po atlai ta cho ila thuma dewang u engtik nge an lo chua don kan hre si lo thuma dewila a tha berang ti le cho ei chu an rual zui ngala puar taka chuan ei hnu chuan an han thu chaw le wanga an silai te chu pu chuakin an thang te do a chuan sangal lo chu hun chu an ngai chang ran mai le zan po rei tan ta thlamang lam po aliam teu to kher mai chuta wawlam chu arita sat mai le thom te chu lo nai zelin atopa chuan ngal rual an lo lang ta an phim khurve khop maya a rei deuh hnu chuan lo om lo ni a hria in an nor ma bak bal te chu an nor le tan ta ma se api khoyero lo lut ve ngal mai ngam lovin waw shula chuan atoi khomuang phota than siam ate poin api khoi nge an du awangin adang te po chu lo en ve thoma se an langak rama api khoi po chu lo lut ve in a huam hau hawa chuan alo tang le a ate deuh te chu alo nor ngek le rong thin boka than siam ate du thu sam alo thlen chuan than siam ate chu in mit mei zewin than siama omna lama tanga ka arema wang chuan than siama chu kap tur chuan an han ti a than siama po chuan niala hun lo ti hria in azak do a tak ka tumin a han tin wanga a thian te po chuan an silai chu lekko ve ngalin than siama silai pu rual che chuan a thian te poin lo kap ve ngalin sangal te po chu an ngek thota an tlan dar ta sung mai silai mu te thun thale in an thang te do atang chuan an chukla an sangal ka na lam chu panin an du thu sam ang taka kap an ni boka than siama ka le moya ka chu a hmuna an thingala sanga ka ero atumna a che aka lo wangin a thlang deuh hmun zola chuan lola cha shut ma se adar bor vela ka na wang chuan atlan thei mai to si lo sanga po chuan nei chilin aklua akap le thoi mai zong dam zui na chui ni to hek lo a thi zui ve ta a sangal ka chu pulopin a thian te bul a thleng chau chu an han da hawa moya le sanga ka chu a in tiat kher mai than siama ka ero api khoi ani boka alian dewa moya chuan nui sak pa in ma ni ka theu thlam lama put thewa o an ti zeu chu than siama chuan ole lalber ti in zawzet zotin moya ka jok chu apunola akal pui talong long mai moya chuan nang pha kha iphakaru tuk o tia au zui po chuan ngai sak lek lowin akal nal mai si moya chu phun lukin than siama sangal ka chu punnolin akal pui ve mai boka anunga chuan ranga chunan nui vurin alo zui ve boka thlam an thlen chau ve meu chuan than siama chu alo thu wang to a moya chuan ma ni saka putur ka ti ani lom ni tuna po ma ni ka theu pu tur tu ma kan pui lawang an ti fiam le a ti chuan lim taka an sangal sa chu chanin an buat sei lok to mai pui te chu ti al ngalin sangal sa chu an han urta tluka an sa urte azwal puian zo hnu chuan mut zai an rel ta a chutian mu chu an mutui kher mai an kal ha boka atlai to nen an thori sek mai ani chutia tui takan mutlai chuan than siama chu engemoni hian lo ti har zokin amut na tang chuan a tho chuak ngala a chempui le silai chu ban ngalin thom an ngai thlawang wanga atir chuan are wanga mut atum le chia chu sa urna lama chuan thil ri deuh rop ri a reta a thian te an chuan eng ma hre om point an lang lo an no mutui kher mai chuta thom dim zeta tho thamin upaten an lo soi fo thin sakein sa alo bei se ni ringin silai po ka mai thei tura in ringin alek ko ran boka thlam kong ka tang chuan chuak zalin sa urna lam chu uluk zetin en kwal vela an sa urna mai pui po lo rem to in alo laling ve sepa eng ma phei chu a mu mai lo chuta apia deuh hnim buk kara chuan
sakei lian zet lo bok ran mai chu hmu in asilai chuan rang takatin ngalin an sarep lak tuma apan lai chuan chu sakei hrol zet chuan lo pan ve churin than siama chuan ta khan ding ro idin lo chuan ka pang che ti in han vo ma se om zia reng a om lo sakei po chuan lo pan zelin anin nei viau nu chuan sakei chuan zuan tumin op niam ngala than siama pon asilai atin ranin asilai a met per trep tia chuan mana a oshiat nu bok khan zoi sap chiang taksi hian than siam kapsu ka uipa ni kha ti ri chu sia in asilai po la thla chuang lo chuan a oshiat chu an en kwal te a ma se eng ma a mu tak si lawa chuan sakei lam chu ding taka enin silai me per atum le lai tak chuan sakei hnung lama tang chuan khoilum nula nge ti por hriat lo lian thazet mitmeng dumkak mai apuan bi in akhu chin bak amal mum zet mai te chu mu nom atikher mai a om bor han moi dan te la chu thlir to a om theilo thlir non ngai sek ang chi hi ania than siama chuan sakei lampo ngai sak to lo chuan chu nula mel thazet mai chu a thlir ta veng mai nula chu lo tongin than siam khatiamin en tak ngar maya imit te kha pong chuak zawange alo ti ta ka chuan than siama po har chuak zokin a zak le no chu a mai te chu a sentran tran thei hialani than siama chuan ba deuh nak hian nula tunang zana te enge ni ta kawa mungai lo che em ati ba deuh naka nula po nui sakin anui phei chuan abiang sum alo langkak nen abiang a mel thatna abel cha chiang kher mai nula bok chuan than siam nang chuan min threkher lawang keyero chuan ka hria che asin ka ming chu partin khumi ania mani in khuain har satna in to tuma lo betu che khakani ati ta ka chuan than siam po har chuak zokin nula chu a en le wanga mania thilmin hril tu kha nangma monia khuawang la si te hi inimial lo mo nang ang nula mel tha hi keini hringmi zinga hian an om karing lo alo ti chuak phong mai chu nula po khisakin than siam iring dik chia keini hi nangni ang kan ni lo reng ani in pi le pu te soi thin la si chu kan ni asin ikiang a hian ka om reng thin ani keini la si te vo bik le en kolna dong ini asin ati ta ka chuan than siama chuan angai to thina a unaw te zinga adang lambik ziate an ngai to a dikriau hian a hria chutia anon kom tui viau lai chuan khuapo lowar nai to in partin khumi chu athut na tang chuan tho chuakin than siam hei khuapo awar don ta naktuk zinga nangma lo ramwak le la kanin mule donia thil tam tak hril tur che kalane nia ti pa chuan sakei lian zet bo na lam chu apan pheita a sakei chunga chuan chuangin sakei nen chuan ramlama chuan an diam dun ta a chutia than siaman kalsan hnu chuan than siama chu ruak deuh huain a in hria a khua chu a har veng mai ani than siama po in thing harin thlam lama chuan lutin meite anuna eirong abol ngal zunga a thian te po lo thawin in thlashun mel tak chuan ti tur tul te chu an lo ti ve soka an sangal ka te chu urle in an thau boka a thau far te chuan mai chu ati al zuai maya than siama po chuan choi te pain an sangal urna mai chu tu lo in cho an ei sana choi pa chuan anom zel dan tur te soi hoin than siama chuan hei kan hlo tling ta viau maya ma se kan pathum tan chuan ala tam hran lo boka vo in chu mani thuin mani du na lama kan wak dar don man le kan hlotling emo hlotling lo po ni la naktip lama hian hon zai kan rel to ang chu kati dewa enge in ngei ve dan le ati chuan moya chuan fiam thuin kan pasal tha in tha ni ai hriat te chuan kan hnial ngam nang alo ti ve wata ti chuan chhun lam sapel chu tha ti tlangin tuk thuan ai kham chuan an sarep te an handa tha an tumram chu an panta sanga than siama po a thian te kal lo na lam chim lama chuan kalin an vaw korte chu kanin apia mual lam chu apan zela alu drill tok to boka thing te chu alian tha in
ngot nuai te chu a thel nuam kher mai than siam a chuan sanu te en ve ma se a ma zana anula mu mel tha em mai partin khumi chu angai chang jok ma ani chutia ngot nuaya sanu te mel pa a kal lai chuan sajuk nu thar lam zet chu mu in an bel chiang chu akal nar la rei lo ani ti hriat tak chuan a per te ra on te chu alo la ding triama sajuk chu a om hlat vak ring lawin phim khur taka chui zui ngalin a sajuk chui lai chuan mual te reuh te chu kanin alet liama chuan si lian vak lo chu omin chu si chu thlabuang deuin sajuk chuan alo dot kianga than siama po chuan nei phei zelin ka nuam tok velarin atang chuan uluk zet chuan azak doa tak ka tumin asilai chu adara achuang wang maya than siama silai chu puak durin asajuk ka po azuang zoka atuma thal lo ti hriat zet chuan azuang thale lam chu achezui lo chiang kher mai than siaman asaka na lampan atum chia chu apia nimbuk kara tang chuan sakailian zet chunga chuang chuan partin khumi chu kut beng chumin alo chuak zala nula mel tha partin khumi chuan khai than siam ivokap thiam kher vele nang anga silai kap thiam hi chu anwang ngotang alo ti ngal bora partin khumi chu sakai chunga tang chuan ne so zetalo per thlazawin tirole than siam isaka chu iwa en chiang ang miang aliane mo chu tia than siam chu mel zawin sajuk lam chu an pan ngala amunan thlen chuan sajuk pachal lo ni in akhi te chu alo moi phian mai le ngal partin khumi bok chu lo tong le in khai than siam achal hle mai azak doa taki kap le ngal ti in than siam chu ngai san mel zet chuan alo mel no vela than siam po alai ve tlat mai asaka lam reng ngai tu alawin partin khumi che zia vel chu alo thlir venga partin khumi chu than siam lam lo hoin than siaman alo thlir rengani ti amu chuan a mai te chu asen ve trana partin khumi bok chu lo tong le in khati khan min en rang don nge isajuk ka hi lo en don ati ta ka chuan than siam po athil en lai mu nom viau ma se en reng thei po ni don lo ti hriani om takin partin khumi la ka tang chuan amit chu la sonin asajuk ka lam chu a en ve a asajuk kan bel chiang chu a pachal thankin lo ni in aki te chu azar beng bung to maya than siam point chu sajuk lu anga moi chu alam hau lawani chun zom le zel tur